Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga, loto moʻua. Potu folofola, 1 Pita vahe 5 veesi 7. ʻO mou lī atu ʻa hono kotoa ʻo homou loto moʻua ki heʻene ʻAfio, he ʻoku ne mamahiʻi kimoutolu. ʻĒmeni. Ke tau lotu. Tamai, ʻoku ou fakamālō atu, ko ʻeku ʻilo ʻoku ʻi ai ʻa e ʻOtua ke u tautapa ki ai. Ke u tala atu ʻa hoku faingataʻa mo hoku loto moʻua. ʻIkai ke toe ʻi ai ha taha ia ʻi māmani te ne lava ke tokonia hoku mamahi pe ko hoku loto moʻua, ko e ʻAfiona pē. Mālō hoʻo kei tuku taimi maʻaku, hoʻo tuʻu tafaʻaki ʻiate au he lelei mo e kovi, pea u ongoʻi ai kuo u hao mo malu mei he faingataʻa. Fakamolemoleʻi au naʻa kuo ʻi ai ha taimi kuo u kumi ai ʻa e nonga mo e ki he kaungā fononga, pe ko e mālie ʻo e māmani. Ka ʻoku ou ʻilo pau, ʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha solovaʻanga, ka ko e foaki hoku kotoa kiate koe, pea ʻe fai he ʻAfiona hoku fakakoloa. Mālō Sīsū, ʻi ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu he houa ni. Moʻoni ʻoku tau feʻao mo e loto moʻua he taimi lahi, kae fakafetaʻi ʻoku fakahinohino mai he folofola, ko e ʻEiki pē te ne tokonia hota loto hohaʻa mo e loto moʻua. Ko e founga, lotu ki he ʻEiki, faingamālie kotoa pē hoʻo moʻui, pea ʻe fakaai he ʻEiki hoʻo ngaahi fiemaʻu. Don't forget to subscribe for daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Thank you and God bless.